Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Культурон рухстауӕн проект «Аивад адӕмӕн»-ы фӕлгӕтты Цъинагары хъӕуы культурӕйы хӕдзары скъоладзаутимӕ, хъӕуы цӕрджытимӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ фембӕлд уыд профессор Битарты Зоя ӕмӕ Абайты Васойы хӕдзар-музейы директор Остъаты Мадинӕйӕн. Уымӕй размӕ ма ахӕм фембӕлд уыд Ленингоры поселочы дӕр. Культурон-рухстауӕн проект «Аивад дзыллӕтӕм-ы фӕлгӕтты Абайты Уасойы хӕдзар-музейы кусджытӕ, зонад-иртасӕн институт ӕмӕ паддзахадон университеты ахуыргӕндтӕ иумӕ хъомыладон куыст кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕримӕ. Амонынц сын нырыккон дунейы зонындзинӕдты тыххӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой документалон киноныв ахӕм номимӕ «Абайты Уасо ирон уидӕгтӕй дунейы бӕрзӕндтӕм». Киноныв бацӕттӕ кодта университеты телеканал Культурӕйы министрады хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Документалон лентӕ ӕвдыст цӕуы зындгонд ахуыргонды цард ӕмӕ сфӕлдыстад. Абайты Уасойы хӕдзар-музейы директор Остъаты Мадинӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдта проекты хӕс ӕмӕ йӕ нысаниуӕджы фӕдыл. Афтӕ ма уый фӕлгӕтты цы мадзӕлттӕ цӕудзӕн, уыдӕттыл дӕр. Радзырдта ма хӕдзар-музейы куысты тыххӕй ӕмӕ зындгонд ахуыргонды райгуырдыл 105 азы сӕххӕсты юбилеймӕ цы документалон фильм цӕттӕгонд цӕуы, уый фӕдыл. Вот фильм этот начинается цитатой Гажи Гамзатова, да? Что «благословенная земля братской Алании». У этого орла два крыла бессмертия. Одно великий Кустахи Тагуров, другое равновеликий Васу Абаев. Вот поэтому обе эти личности мы должны абсолютно знать. Дыууӕ фембӕлды ауагътам сӕрды, нӕ? Фӕлӕ та стӕй, значит, августы кӕроны ӕмӕ где-то сентябры вӕццӕгӕн хевӕд азылдыстӕм уже иннӕ районты Знауыры, Къуайсайы, Дзауы районы. Профессор Битарты Зоя йӕ мысинӕгтӕ ӕрдзырдта Абайты Уасоимӕ йӕ куыстыты тыххӕй. Зындгонд ахуыргонды хайбавӕрд ирон ӕвзаджы истори иртасынадмӕ ӕмӕ ӕмткӕй зонады къабазмӕ. Абайты Уасо у ирайнаг ӕвзаджы зонынады иуыл стырдӕр гоймаг, банысан кодта Битарты Зоя. Зӕгъгӕ, Уасойы мкъай Цхуырбаты Ксения йӕ удыхай архайдмӕ цы хайбавӕрд бахаста, уымӕн саргъгӕнӕн дӕр нӕй. Уымӕй уӕлдай ма радзырдта йӕ бакӕнгӕ куыст Уасойы фарны тыххӕй дӕр. Уый Ирыстонӕн цы лӕггад бакодта, уый ӕвӕццӕгӕн махӕн не саргъ кодтам, ӕндӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ ма абон иттӕг фӕндыд исон бирӕ адӕм кодтаид. Ӕмӕ бирӕ адӕм куы бакастаиккой. Адӕймаг хъуамӕ хъуыды кӕна, дӕ фӕд ныууад дӕ сыгъдӕг фӕд царды. Хъӕуы хъуамӕ хъуыды кӕнӕм мах. Мӕ фӕсивӕды дӕр хъомыл кӕнын хъӕуы афтӕ. Мӕ фӕсивӕд та абон ӕндӕргъуызон цыдӕр тӕврынц мӕ ӕндӕргъуызон хъуыдытӕ. Мӕ афтӕмӕй цард нӕ сырӕздзӕни. Хафт ӕндӕр нал стӕм, тынг цъус стӕм ирон адӕм. Мӕнӕ йӕ сымах хуыздӕр зонут. Мӕ кӕрӕдзийыл куыннӕ фӕхӕцӕм, мӕ кӕрӕдзи удырын куы уа, уӕд ноджы вздӕрдӕр у нӕ сомбон. Профессор ӕрӕмбырдуӕвджыты хъусдард аздӕхта ирон ӕвзаг цы зындзинӕдтыл ӕмбӕлы, уыдонмӕ. Зӕгъгӕ, активондӕр куыст кӕнын кӕй хъӕуы ирон ӕвзаг парахат кӕныны хъуыддаджы. Алчидӕр йӕхимӕ хъуамӕ райса бӕрндзинад ӕмӕ дзура йӕ мадӕлон ӕвзагыл, банысан кодта Битарты Зоя. Алкӕцы ныййарӕг дӕр, алкӕцы ахуыргӕнӕг дӕр, алкӕцы хъомылгӕнӕг дӕр хъуамӕ зӕгъа йӕхицӕн афтӕ. Ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй, хъуамӕ нӕ фӕсивӕды схъомыл кӕнӕм, хӕуцы фӕндагыл бауромӕм ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ иумӕ дӕр иртасджытӕ суыдзысты, фӕлӕ иу комӕй иу куы рацӕуа, иннӕ комӕй дӕр иу куы рацӕуа, уӕд устӕ уыдон ноджы фӕфылдӕр уыдзысты. Ӕмдзӕвгӕ у дзырдӕй, дзырд у хъуыды. Мӕ уыцы хъуыды мах куы нӕ тъыссӕм абоны фӕсивӕды сӕры, нӕ, уӕд нӕ къухы ницыуал бафтдзӕни бынтондӕр. Мӕ уыдӕттӕ та мах абон куыннӕ бамбарӕм, мӕ мах абон нӕ фӕсивӕдӕн куыннӕ зӕгъӕм, нӕ, уӕд сомбон ӕцӕгӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ рох кӕны алцыппӕт дӕр. Профессор Битарты Зоя ма ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдта йӕ иртасынӕдты тыххӕй. Сӕрмагондӕй та йӕ зонадон куыст рагон ирайнаг ӕвзӕгтӕ ӕмӕ тексттӕ 1982 ӕмӕ 84 азты аудиофысты тыххӕй. Рауагъды мыхуыргонд ӕрцыдысты Абайты Уасойы лекцитӕ фыстӕй. Чиныг рауадзынӕн финансон ӕххуыс бакодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Уымӕй размӕ ма Битарты Зоя чиныджы иу экземпляр балӕвар кодта Цъинагары скъолайӕн, куыд Чысангомы ирон ӕвзаджы цырагъдарӕн, афтӕ. Ӕмӕ сын ныр та балӕвар кодта чиныджы презентацийы брошюрӕ ӕмӕ йӕ фундаменталон куыстытӕй цалдӕр. Хатсы чингуытӕ дӕр ластам мах, уӕртӕ дзы культурӕйы министрадӕй дӕр рахастам, ӕмӕ дзы зонад-иртасӕн институты сӕйраджыдӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырдыгӕй сты. Ӕмӕ уыцы чингуытӕ мӕн мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн феххуыс уыдзысты фӕсивӕдӕн ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Куы. Базонгӕ уой семӕ, уӕд. Махмӕ университеты арӕзт ӕрцыдис Абайты Васойы номыл лингвокультурологон центр, ӕмӕ уыцы центры нывӕзтмӕ гӕсгӕ мах ацы чингуытӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕуазӕг кодтам. Культурӕйы министрад ӕмӕ зонадон-иртасӕн институты номӕй скъолайӕн балӕвар кодтой ирон геноциды тыххӕй рауагъдтӕ, ирон фысджыты уацмыстӕ, ӕмбарынгӕнӕн дзырдуӕттӕ. Фембӕлды кӕрон йӕ хайадисджытӕ банысан кодтой, ахӕм мадзӕлттӕ системон ӕгъдауӕй уадзын кӕй хъӕуы, уый актуалондзинад. Чысиаты Динара, Тыбылты Эльвира, Мамытаты Геннади, информацион рауагъд абон. Хъазахъхъаг кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль концерт радта нӕ республикӕйы. Артисттӕ сӕ аивадӕй барухс кодтой хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Ирд ӕмӕ цымыдисон концертон программӕ ирд тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕрӕмбырдуӕвджытыл. Хъазахъхъаг кафты ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль Ставрополийы концерт уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы бонмӕ ӕмӕ ма Уӕрӕсейы культурӕйы бонтӕ Хуссар Ирыстоны нысан кӕныны фӕлгӕтты. Артистты фыццаг рахызтӕй дӕр бӕрӕг уыд, сценӕйыл адӕмон традицитӕ, хореографи ӕмӕ сӕ вокалон арӕхстдзинад кӕй ӕрбангом сты иумӕ. Концертмӕ ӕрбацӕуджытӕ алы номерыл дӕр ӕмбӕлдысты цины ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ къухӕмдзӕгъдимӕ. Бӕрӕгбонон концертмӕ ӕрбацыдысты президент Гаглойты Алан, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов, Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Мамиты Григори ӕмӕ ӕндӕртӕ. Гаглойты Алан йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, мах ӕрвылаз дӕр ацы бӕрӕгбоныл иумӕ кӕй цин кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн сӕ фылдӕр хай сты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕ, стӕй кӕддӕриддӕр стӕм кӕрӕдзийы фарсмӕ. Я хочу искренне поздравить всех и граждан России, и граждан Южной Осетии, которые вместе отмечают этот праздничный день. Праздник, который объединяет людей по обе стороны границы. Тех, кто чувствует свою связь с Российской Федерацией, ее историей и ее судьбой. И очень символично, что сегодня в Цхинвале выступает казачий ансамбль Ставрополья. Коллектив, который бережно хранит и передает традиции русской культуры. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма загъта, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕмгуысткӕнынад кӕй фидар кӕнынц алы фадыджы дӕр. Зӕгъӕм, активонӕй реализаци цӕуынц алыхуызон гуманитарон ӕмӕ ахуырадон проекттӕ. За последнее время мы вместе сделали немало. Укрепляется сотрудничество в самых разных сферах. Это живая работа, которая делает наши связи ближе и прочнее. Подтверждением особых, поистине уникальных отношений между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией является и договор об углублении союзнического взаимодействия, подписанный нами вместе с президентом Российской Федерации, уважаемым Владимиром Владимировичем Путиным 9 мая этого года. Этот системный документ открывает новые возможности для развития сотрудничества, задает ориентиры совместной работы практически по всем направлениям. Особое место в наших взаимоотношениях занимает культура, потому что именно культура делает отношения между людьми по-настоящему живыми. Через песню и танец, через традиции и искусство люди понимают друг друга без лишних слов. И сегодняшнее выступление ансамбля как раз об этом. О том, что нас связывает не только сотрудничество, но и глубокое человеческое взаимопонимание. В этот особый день отчетливо видно, что для нас значит единство и взаимная поддержка. Особенно, когда речь идет о наших воинах. Они мужественно выполняют свой долг в зоне специальной военной операции и приближают нашу общую победу. Где русские и осетины, там братство. А где братство, там победа. Уверен, победа обязательно будет за нами. Бӕрӕгбоны цытӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов дӕр. Все с вами россияне. Мы все с одной большой колыбели, с нашей большой необъятной Родиной, которую мы любим. Между нашими странами идет очень кропотливая работа взаимодействия на союзнические отношения. И в рамках этой работы между Министерствами культуры России и Южной Осетии есть тоже отдельный спектр работы этой – это культурное взаимодействие. И вот этот сегодня Росконцерт в рамках этой программы нам предоставит большой, небольшой праздник в этот вечер. Это мы увидим сегодня, увидим государственный казачий ансамбль песни и танца Ставрополя. Самобытный коллектив, который знает Россия, особенно на юге России. В нем очень много перекликается с ансамблем «Сим», потому что там самобытность. Концерты ирддӕр ӕмӕ аивдӕр номыртӕй сӕ иу уыд Галаты Барисы номыл зарды ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль ӕмӕ ансамбль Ставрополье иумиаг рахызт сценӕмӕ. Уыдон сыххӕст кодтой хъазахъхъаг зарӕг «Ойся ты, ойся». Отаты Алена Алина Елфимова, Коцты Аида Кумаритат Фатима, информацион рауагъдабон. Фыццӕгӕм мартӕй фӕстӕмӕ республикӕйы уагъд цӕуы аивӕдты фестиваль «Южный портал». Уым сӕ аивад равдисынц куыд бынӕттон, афтӕ ӕрхонгӕ артисттӕ дӕр. Ныр та сфӕлдыстадон изӕр уыд композитор Гуыцмӕзты Иннӕйӕн. Зӕлыдысты дзы классикон фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕм гӕсгӕ зарджытӕ. Цхинвалы Южный порталы аивадон фӕзуатмӕ радон хатт ӕрӕмбырд сты ирон зарӕгӕн табугӕнджытӕ. Ацы хатт дзы уагъд ӕрцыд композитор Гуыцмӕзты Иннӕйы сфӕлдыстадон изӕр. Иннӕйы сфӕлдыстад у поэтикон ныхӕстӕ ӕмӕ гитарӕйы диссаджы музыкӕ джазы ӕнкъарӕнтимӕ ӕмхӕццӕ. Иннӕ у Хуссар Ирыстоны гитаристтӕй сӕ иу. Уымӕн ӕвдисӕн у йӕ концертмӕ чи рбацыд, уыцы адӕмы нымӕц. Аивадон фӕзуаты зал уыд йемыдзаг, бирӕтӕ дзы кодтой лӕугӕ дӕр. Изӕры программӕйы уыдысты ирон классикон фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕм гӕсгӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ зарджытӕ Хаджеты Таймураз, Козаты Сидор, Галуанты Людмила ӕмӕ ӕндӕртӕ. Стӕй Джыккайты Ӕхсар ӕмӕ Плиты Мураты композицитӕ, афтӕ ма Годжыцаты Нелийы уацмыстӕ. Концерты рӕстӕджы зӕлыдысты Гуыцмӕзты Иннӕйы уарзондӕр поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕ барухс кодта уазӕг зарӕггӕнӕг Алла Кокион дӕр. Уыдон иумӕ сыххӕст кодтой цалдӕр зарӕджы. Концерты уыд зарӕггӕнӕджы фырт Аслан дӕр. Йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ у йӕ мады сфӕлдыстадӕн табугӕнӕг. Уымӕн ӕмӕ йын Инна зарыд йӕхи зарджытӕ Алулайы бӕсты. Концерт прошел отлично. Мы с вами все услышали много авторских песен, в том числе и мою любимую «Шинебон». То есть спросишь, почему она моя любимая? Потому что ее чаще всего пела мама, когда я ложился, и перед сном я мог слышать, как она репетирует или просто поет в другой комнате. У меня с ней особенные теплые чувства. В принципе, тут собралась очень разная аудитория. Даже для меня неожиданно было. Я сам тоже не часто прихожу на ее концерты, но каждый раз, если прихожу, то это бывает очень приятно. Сейчас тоже пришел поддержать ее. Алы кары адӕммӕ нӕ кӕсгӕ концертӕй алчидӕр райста ӕхцондзинад. В данном концерте я участвовал в качестве звукорежиссера. От меня зависел, в принципе, весь звук, который слышали, собственно говоря, зрители данного мероприятия. И что бы хотелось бы сказать про сам концерт, за исключением технических моментов, которыми я был занят, я получил колоссальное удовольствие, несмотря на то, что, опять же, я старался обращать внимание на технику больше, но песни Инны Гучмазовой я люблю, ценю, уважаю и слушаю, причем это у меня идет уже с детства. Многие-многие песни, моя любимая Skywarzen, она прозвучала, я был очень рад, она прозвучала дважды. Алы хатт дӕр Гуыцмӕзон Инна концерт куы фӕдӕттын байдайы, хъыгагӕн, арӕх нӕ вӕййын байдайын сусӕг хабӕрттӕ, фӕлӕ куы раттын байдайы, уӕд вӕййын байдайы. Афтӕ иу Дзӕбӕх бӕрӕгбон нӕ гыццыл горӕты. Уыцы хъарм изӕр фембӕлды, атмосферӕ фембӕлды, ӕмбӕлттӕ, уарзондзинад, стӕй ирон, ирон дзӕбӕх зард. Бузныг зӕгъын, чидӕриддӕр ӕрбацыдис, бузныг фӕчӕрдӕр Гуысмӕзӕн йӕхицӕн. Ӕрӕмбырдуӕвджыты хсӕн уыдысты уазджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Уыдон сӕрмагонд ӕрцыдысты сӕ уарзон композиторы зарджытӕм байхъусынмӕ. Фӕстаг ӕртӕ мӕнӕ иннӕ цы концерттӕ радта, уыдонӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу дӕр нӕ уагътон, цы Дзӕуджыхъӕуы, цы Хуссар Ирыстоны. Ӕмӕ куыд гӕнӕн кӕны, афтӕ ӕрбацӕуӕн. Уымӕй уӕлдай та мӕнӕ ацы бӕстыхайы, мӕнӕ порталы цыдӕриддӕр концерттӕ раттынц, алы хатт дӕр ӕй фӕзонын, алы хатт дӕр ӕрцӕуын, мӕ тынг зӕрдиагӕй ам рӕстӕг арвитын. Из концерта мне больше всего запомнились и понравились авторские песни Инны Гучмазовой, в особенности «Sky Warzone». Вот. В принципе, все песни были хорошие, исполнители прекрасные и, как я уже сказал, песни. Аивӕдты фестиваль райдыдта Хуссар порталы фыццӕгӕм мартъийы ӕмӕ ахӕсдзӕн сӕрды кӕронмӕ. Ныридӕгӕн уал дзы уагъд ӕрцыд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны артистты цалдӕр концерты, афтӕ ма сфӕлдыстадон изӕр Хъалмыхъӕй къорд Хагринӕн. Уымӕй дарддӕр ма ӕнӕхъӕн сӕрддӕргъы нывӕзтгонд цӕуынц ӕрхонгӕ артисттимӕ мастер-къластӕ ӕмӕ фестиваль ахицӕн уыдзӕн стыр гала-концертӕй. Гуыцмӕзты Иннӕйы концерт уагъд ӕрцыд аивӕдты фестивалы фӕлгӕтты культурон хъӕппӕристы президентон фонды ӕххуысӕй. Цоциты Фатимӕ, Ческъоты Регина, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй эстрадон ансамбль «Мемориал» республикӕйы районты цӕрджытӕн уадзы концерттӕ. Хъӕздыг концертон программӕ уал ӕвдыст ӕрцыд Знауыры районы цӕрджытӕн. Сценӕмӕкӕсджыты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена дӕр. Хуссар Ирыстойнаг эстрадон ансамбль «Мемориал» бацӕттӕ кодта хъӕздыг концертон программӕ ӕмӕ равдыстой Знауыры районы цӕрджытӕн. Ансамблы къухдариуӕггӕнӕг Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, зынгӕ зарӕггӕнӕг Харебаты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, Знауыры районмӕ кӕй фӕуазӕг сты культурӕйы министрады куырдиатмӕ гӕсгӕ. Республикӕйы районты цӕрджытӕн ӕрвылхатт фадат нӕ фӕвӕййы концерттӕм горӕтмӕ ӕрцӕуынӕн, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ рахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй-иу сӕм алыхуызон къордтӕ фӕуазӕгой сӕхӕдӕг ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕ аив зарджытӕй бахъӕлдзӕг кӕной. Культурӕйы министрад уынаффӕ рахаста, цӕмӕй Ирыстоны чидӕриддӕр коллективтӕ исы, аивадыл чидӕриддӕр кусы, уыдон иуылдӕр хъуамӕ нӕ республикӕйы хъӕуты кӕмдӕриддӕр ис клуб, кӕмдӕриддӕр сорт Хъуамӕ ӕмӕ нӕхи равдисӕм. Уый цӕмӕй феной удгас артисттӕ, куыд зарынц, куыд хъӕлдзӕг кӕнынц ирон адӕмы. Мӕ абон стӕм, мӕнӕ Знауыр стӕм, райдыдтам нӕ турне. Дарддӕр нын специальный график ис, мӕ нӕ алхатт дӕр хъусын кӕнджыстӕм мӕнӕ телевидение кӕсы боны кӕм день концерт. Концертная программа у нас интересная, веселая, радостная. Мы посетили пока Знаурский район. В дальнейшем у нас в планах есть еще и другие районы Южной Осетии, поэтому мы вас всех будем ждать на наших концертах. Концерты организатортӕ банысан кодтой, сӕ репертуар кӕй кӕны хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр, ансамблы къорд кусы, цӕмӕй сӕ зарджытӕ уой нырыккон, фӕлӕ уыимӕ иумӕ ӕххӕстгонд ӕрцыдысты, адӕм кӕй бауарзтой, ахӕм композицитӕ дӕр. Ахӕм концерттӕ ӕвдыст цӕудзысты республикӕйы ӕндӕр районты дӕр. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Тататы Оксана, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕут 14 июны боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ, цӕст рауардзӕн чысыл къӕвда. Знауыры районы бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 13. Дзауы районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 12. Къуайсайы бонӕй 18 градусы, ӕхсӕвы 10. Ленингоры районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 12. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 14 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.